Poiwhana Iaianei he tuatahitanga kei te haere ake āpōpō mō te kaitākaro poiwhana o Ngāpuhi, mō Clayton Lewis. I whānau ia ki Te Whanganui-ā-Tara, ā, ka whakatoitoi atu ia ki te papa tākaro i roto i ngā kara o te kapa Phoenix mō te wā tuatahi i tēnei tau. Tuia ki tēnā, ko te pakanga ki a Western United āpōpō, te tākaro tuatahi kia tū ki te marae o te Phoenix i te paku neke atu i te tau kotahi. Kātahi anō a Lewis ka whakahou i tana kirimana kia 2 tau anō te roa o tāna noho ki te Phoenix, ā, e hiahia ana ia ki te whakaaweawe i ngā kaitākaro Māori o āpōpō. Kei a Bronson Perich te pūrongo. Kua tākaro ia i roto i ngā taiwhanga huri noa hei hoariri ki ngā autaia o te ao poiwhana. Whai muri i tana hokinga mai i Ahitereria, ko tōna kēmu tuatahi tērā ka tū āpōpō mō te kapa Phoenix. No, it's a club I've grown up supporting and to be able to stay here long term it's going to be quite exciting now to be able to finally come here and have a decent changing room, it's pretty nice. Ko te painga atu o tana hokinga mai ki te wā kāinga ko tōna noho tahi me te whānau. E hīkaka ana a Clayton ka tae ā-tinana atu tōna pāpā kua 2 tau aia e mahoe ana i ngōna kēmu. It's crucial because I've been away in England as well, so I've not really been around much of my family and the whole Māori heritage as such. So it's quite difficult to be able to stay in touch with that kind of side when you're over in England. Ko te take ia i noho a Clayton ki Ingarangi i a ia e tākaro ana i te kapa Scunthorpe United. Ahakoa ngā taumahatanga i aua rā, kua eke panuku, eke Tangaroa. I kind of lost the love for football a little bit over there. Well, I wasn't playing, so it was a tough time for me, and I think, coming back to Auckland City at the time, I just wanted to enjoy footy again, and then, I was hoping that the Wellington Phoenix were to come in this season, and I made sure I was there ready and fit to come in straight away. So I'm buzzing that I'm here at the moment, and to sign another 2 years, I can't be happier. Ko tāna he āki i te hunga ngākau nui hei toa poiwhana Māori. And I think that was one of my crucial things. I wanted to kind of help the Māori community realise that it's not just about rugby. A lot of young kids are now playing football, and hopefully this pathway, there's a few of us now, Te Arawhai as well, and Rufus got some sort of Māori background. I'm not too sure how much, but no, I think there's quite a few of us now that are playing football at a decent level, so hopefully we can continue that. Ā, he whai māramatanga ki tōna whakapapa te aronga, me te ako i te reo Māori tētehi o ngōna whāinga nui. Yeah, I'd love to. For us, kids, my mum, she speaks a little bit, and her parents, they all speak fluent, so I'd love to be able to learn that, and hopefully we can take that into even some of our games. If we can start pronouncing some words in Māori, no one will know what we're saying. So. Ko Winston Ruffer rātou ko Heremaia Ngata, ko Winston Reid, ko Clayton Lewis mā, e para ana i te huarahi mō te anamata. Bronson Perich, Te Karere.